minimem 14 roupi nou pou tire dan sa pri lesans la, e ou pou bizin pey lor 60 roupi. La osi, nou pou soulaz ou fardo. Ena enn rezon ki fer nou fer sa. Se parski kan ou pou tir sa tax la, e ou fer pri lesans, diesel vinn pli bon marse, biensir transpor pou vinn pli bon marse pou bann travayer, me osi nou pou bouste lekonomi. Parski biznes pou mars plis, pli boukou loto, kamion, motosiklet pou roule, bann biznes pou kapav travay plis, e gouvernman pou gagn kas an term tax ki gagne kan biznes la fer profi, e an term konsomasion osi. Mes chers compatriotes, trwaziem langazman ki nou pe pran ou, li pou laklas mwayenn. Tou bann travayer ki dan laklas mwayenn, ki gagn ant 25 000 a 75 000 roupi, nou pou fer income tax vinn 5 poursan. Dapre tou nou bann kalkil finansie ki nou fer, ki nou prepare, bidze ki nou prepare, ki nou pou al inplemante, kapav bes income tax pou tou dimoun ki gagn anba 75 000 roupi par mwa dan Moris, pou pey zis 5 poursan income tax. E la osi, se enn mezir pou rebouste lekonomi, parski kan pli boukou kas res dan ou pos, ou pou kapav konsom plis, ou pou kapav depans plis, e lekonomi pou mars pli bien, li pou kree lefe miltiplikater dan lekonomi. Katriem langazman ki nou pe pran an se ki konsern bann travayer dan fonksion piblik, bann fonksioner. Nou pou introdwir enn early retirement option, ki vedir kan ou fer 28 an de servis, ou kapav swazir pou al ver retirement. E la, mo bizin dir ou ki ou pou gagn ou full pension e ou pou gagn ou full lump sum, parey kouma kan ou ti travay ziska 33 an. Me ena enn kondision. Ou pou kapav retire early apre 28 an de servis, full pension, full lump sum, a kondision ki ou investi kas la dan enn biznes, ou kree enn antrepriz, oubien ou koumans plante, ou al ver lagrikiltir, ou pou ed pou fer nou pei kapav lekonomi bouz plis. Li osi inportan pou bann dimoun res aktif apre zot laz de retirement. Sinkiem angazman ki nou pe pran anver zot, se antreprener. Bann antreprener, bann self-employed, bann ti biznes, nou kone ki kantite zot inn soufer pandan tou sa lepok lockdown, Covid, et cetera la. Alor, pou bann bil elektrisite, CWA, nou kone boukou dimoun pa'nn resi peye pandan sa peryod la. Seki nou pe fer pou enn peryod 1 an, kouma nou vinn o pouvwar pou enn peryod 1 an, nou pe anlev tou penalty fee, late penalty fee, bann late connection fee, bann reconnection fee, pou tou seki apel elektrisite ek delo, parski biznes la kapav marse, dimoun la kapav viv, pou ki li kapav ed lekonomi grandi. E tou manier, dimoun la pa pe kapav peye sa. Alor, kan nou pe anlev sa requirement la pou 1 an, se nou pe donn li letan pou soufle, pou kapav remet tou azour, pou ki li kapav travay pou nou pei. Lot mezir, langazman nimero 6 ki nou pe pran pou bann antreprener, se ki 25 poursan de tou bann kontra piblik, nou pou kas li dan bann ti, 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 ti tender, pou ki bann peti e mwayenn antrepriz kapav gagn boukou plis biznes, zot bann anplwaye kapav travay plis, e zot pou kapav fer lekonomi bouz plis. E li pou amenn enn distribision ekitab larzan dan sosiete, kot tou sa bann ti biznes la pou kapav prospere. Langazman nimero 7, seki konsern bann polisie. Nou zwenn bann polisie toulezour e nou kone ki kantite zefor zot pe fer. E bizin ed zot pou ki vremem zot santi zot korek dan lanvironnman kot zot pe travay e zot kapav prezerv law and order dan pei e amenn sekirite dan pei. Bizin motiv zot boukou plis. Alor, pou bann polisie, nou pou fer renov tou bann stasion de polis. Nou fini travay lor so kou, nou pou refer tou sa bann stasion de polis. Ena depi lepok kolon ti dan Moris, stasion la ankor parey. Nou pou refer tou sa bann stasion la, modernize, e osi seki apel promosion dan lapolis, nou pe met enn sistem boukou pli zis e boukou pli ekitab, ki nou pou explike apre. Pou rekritman dan lapolis, nou pe met enn College of Policing, pou ki fer ki nou gagn bann polisie ki bien forme pou travay pou lepei. Langazman nimero 8, mes chers amis, se pou protez bann travayer. Ena enn nouvo lalwa ki nou pe amene. Ou kone, nou trouve ki ena boukou, boukou konpagni dan Moris, boukou bann anplwayer dan Moris, kan zot anvi fer enn anplwaye ale, inn vinn enn lamod aster. Met enn sarz lor li, sispann li, apre pas li dan enn komite disipliner. Aster kan ariv dan komite disipliner, konpagni pe pey seki apel enn independent chairman, e pe pey avoka. E finalman, ekoute, kanmem ki anplwaye la pe explike, li ena so zistifikatif, zot met li deor, pena konpansasion. Kanmem konbien lane de servis? Lerla li bizin lager lakour indistriel. Alor, pou protez travayer, nou pe amenn enn nouvo lalwa, kot nou pou kre trwa board disipliner indepandan dan Moris, ki chair par swa enn ex-mazistra ou enn ex-ziz, oubien enn dimoun ki konpran lalwa bien. E mo kapav dir ou ki nou pou met enn a Port-Louis, nou pou met enn dan Plaines Wilhems e nou pou met enn a Rose Belle dan lesid, kot tou bann anplwayer ki anvi met enn ka disipliner, li pou bizin loz li laba. E, kouma ou kone, chairman la avek avoka ti pe peye par lakonpagni mem, aster li pou bizin pey enn som pou ki sa board la ekout sa kes la, alon dir li pey 20 000 roupi, koumsa sa bann board la osi pa bizin met larzan kontribiab ladan, e zot pou travay dan enn fason indepandan, e drwa travayer pou pli proteze, parski li pou ena plis de zistis kan enn ka disipliner pe ekoute par enn board indepandan. Inpe parey kouma nou ena sistem redundancy board. La nou pral met trwa disciplinary board, savedir lanplwayer oblize al ver sa board la si zame li anvi met enn anplwaye deor, e pou ena plis de zistis. Neviem langazman, enn zafer extrememan inportan ki dan boukou pei inn mete, enn lalwa ki apel Mental Health Act. Dan Langleter, dan bann pei Lerop, partou zot met sa, sirtou ki zot trouve ki apre sa peryod Covid, de trwa lane kot bann travayer inn bien soufer, ki bizin ed zot sikolozikman. Alor, pou redwir stres dan travay, pou redwir anxiete dan travay, nou pou fer pas enn lalwa, le Mental Health Act, ki pou donn akse bann travayer kan zot ena enn problem, pou kapav get enn sikolog, pou kapav fer enn swivi, pou kapav gagn lasistans. E travayer la, li pou kapav travay an serenite, pou ki li pa gagn bann stres initil, e li kapav amenn enn zwa de viv dan fason ki li viv so lavi, e li kontan dan so travay, pena stres. Sa lalwa la, se enn angazman ki nou pe pran pou nou met sa Mental Health Act la. Diziemman, nou diziem langazman, mes chers compatriotes, se an term bann job centres. Mo'nn dir, mo pe redir li, nou pou met 50 job centre atraver lil, dan bann vil ek bann vilaz. Ou sort dan ou lakaz, ou al dan ou job centre, ou pou kapav laba montre tou ou kalifikasion, lexperyans, ena enn sistem de pwin. Si ou'nn fer CPE, PSAC, si ou'nn fer SC, HSC, diplom, degre, oubien ou ena lexperyans dan enn sertenn domenn, ou gagn nonb de pwin. E baze lor total pwin ki ou ena, ou kapav apply bann travay dan Moris. Nou pou pas enn lalwa ki tou anplwayer dan Moris, li pou oblize liste travay, advertise dan sa sistem santralize la, ki pou dan sak computer, dan sak job centre, 50 atraver lil. Enn sel kou, kouma ou pou fini apply laba, ena 200, 300 travay dan, dapre ou pwin ki ou ena, ou pou resi apply 200, 300 travay enn sel kou. E lerla, biensir, ou pou bizin al fer ou interview e pou ena sistem seleksion. Ou kapav gagn plizier travay. Ou kapav deza enn travayer, ou anvi gagn pli bon travay. Me la, seki pou arive, pou ena enn sistem meritokrasi, pou ena enn sistem transparans, pou ena enn sistem zis, pou ena enn sistem ekitab pou tou travayer dan pei. Mes chers compatriotes, seki nou pe propoz ou, sa 10 langazman ki mo'nn pran ou la, li trouv dan sa 80 reform ki nou fini propoze, nou fini montre a lapopilasion. Zordi, mo'nn explik ou sa 10 langazman la, parski li konsern travayer, e zordi se ou fet, se fet di travay. Ou pe kone aster, ou pe konpran aster ki nou pou fer pou ou kan nou, nou vinn laba. Mo osi bizin dir ou ki mo pran langazman ki tou dimoun ki pou poz kandida sou sa lafors ki apel Reform Party ansam avek An Avan, nou fer enn alians aster e li pou grandi sa trwaziem fors la.